Sub-county ya Mwingi ya Katĩ yĩwetwa tayo ĩtongoetye nthĩnĩ wa syĩko sya kaũ wa kĩ-mĩvae. Kĩĩ kĩyumbũlwa nĩ mũnini wa ngavana Kitui Wambua Kanani kavindanĩ kala ũkũneena na ene nthĩ kyathĩnĩ kya mathiko ma mũndũũme ũmwe na ũla ũnowaie kĩveti kyake mbee wa kwĩyumya thayũ. Aa elĩ maithikwa mũthenyanĩ ũmwe ĩyoo mawĩyoonĩ kumana na makaũ ma kĩ-mĩsyĩ. Kĩko kĩĩ kĩneekĩkie syumwa ilĩ mbĩtu ũtũinĩ wa Itiko Mwingi ya Katĩ. Wambua nĩwasya ve na maovisi elĩ Kitui sya ma kũkitana na kaũ ũũ wa kĩ-mĩvae, ũmwe sivitalĩnĩ wa Mwingi Level 4 na ũngĩ wĩ Kitui South. Nayo ndongoi ya aka Kitui Irene Kasalu nĩwaumanĩa vanene syĩko ii ayasya kana ovisi wake o naw'o nĩwambĩĩie kũmanyĩsya ene nthĩ ũndũ wa kũmina syĩko sya kaũ ũũ. Lina Mũsangi nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Nĩ kyathĩ kya kũmaumasya elĩ aa na kĩla kĩkũsĩĩtwe nĩ kyeva na kĩmako kingĩ, vala kwĩ syumwa ilĩ mbĩtu Mũnyoki Kavĩsĩ wamũtemangie mũka wake Dorcas Mũnyoki na kũmũaa mbee wa onake kwĩyũaa, vala matie syana na ũkũno mũnene vamwe na ndũa ya Itiko nĩ wodinĩ ya Mwingi ya Katĩ. At their home. May their souls rest in peace. Oneena kavindanĩ kala evikĩte kyathĩnĩ kĩĩ, mũnini wa ngavana wa kaunti ĩĩ ya Kitui Wambua Kanani nũwetie syĩko sya kũvithũkĩwa kwa aka wenda gender based violence ta syĩkinyĩĩte mũno sub-kauntinĩ ĩĩ ya Mwingi ya Katĩ. Oweta serikali ya Kitui ta ĩendee na ũthĩnĩkĩa syĩko ii o ta ũndũ ũkũelesya. Mwingi Central constituency, out of the eight constituencies of Kitui County, is leading in matters GBV. And as a county government of Kitui, we are working on ways and modalities of tackling this issue. And first, we are doing the rescue centers for gender-based violence. One is going to be at Ikutha, another one here at Mwingi Central. And there is already budget for that, and we are working towards taking care of people who have been affected by gender-based violence, and also rescuing our minors and our women and our men who have undergone this gender-based violence. Ndongoi ya aka kauntinĩ ĩĩ Irene Kasalu akũmanĩa kĩko kĩĩ kya kĩnyamũ, na vala ũthuthisye amwaitũ kwathũkĩa mĩtwaano ya kĩtai no kenda kũsũvĩa mathayũ moo. Kama nũũtwaa kwĩ kũkw'a, na ũsu nĩw'o wasya wa Irene wa Kasalu. Sawa sawa? Kethwa wĩwa nĩw'aa mũndũ ũla nũtwaĩtwe mũkomaa kyaũ? Eka tũtw'ĩke tũyokomaa nzĩ kwĩ kũthikwa nũndũ wa ũtwae. Hiyo tumekataa na tumekataa katika jina la Yesu. Wacha wamama wapewe majina yote ambayo wanaweza pewa juu wameshindwa na ndoa, lakini si kukaa kwa ndoa yenye itakuweka kwa kaburi. Kasalu aweta ovisi wake ta ũendee na ĩseso ya ũsomethya ene nthĩ maũndũ makonetye kwĩvetangana na syĩko ii sya aka kũvithũkĩwa. Ofisi yangu imeanzisha civic education ya gender based violence. Juu isipokuwa hii ya kuua, pia tuko na watoto ambao wameuawa. Nĩ syĩko siendee na kũumanĩwa mũno, na vala aingĩ katĩ wa ndongoi ila syĩvikĩte kyathĩnĩ kĩĩ imathuthisye amwaitũ ũndũ ũmwe na aũme kwĩthĩwa moneenea mathĩna moo ma kĩlĩko kwĩ anyanyae kana kwĩ matakĩtalĩ no kenda kwĩvetana na syĩko ta ii sya ũaani nthĩnĩ wa mĩsyĩ. Mowau ma ilĩko na mowau ma gender based violence nĩmakwĩthĩa maũshughulikiwa. Ukisikia hiyo kitu imekuudhi ama imekushika sana, usielekeze kwa mtu fulani. Mũndũ no kwĩke kwa mũndũ mũka, kana kĩke kwa jirani, kana kĩke kwa mũndũ ũngĩ. Kwa hivyo, ni lazima kielekezwe. Let's have a counseling center or a trauma center where people can be counseled. Mahali ambapo watu wanaweza kushauriwa wanapokuwa kwa hali ambayo hawa watoto wetu wako kwa saa hizi. Kuma vaa wodinĩ ya Mwingi ya Katĩ, ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi.